Halo teman-teman semuanya, kembali lagi di channel Nata Helmet. Kali ini saya akan mempraktikkan cara memasang visor dari Anaka Terminator Racing. Sebelum memulai, teman-teman wajib menyiapkan kunci L berukuran 4 mm bersegi 6 seperti ini. Oke, langsung saja kita mulai. Yang pertama, kita letakkan helm Anaka Terminator Racing seperti ini. Kedua, kita ambil visornya, lalu letakkan visor pada dudukan ratchet seperti ini. Ketiga, kita ambil ring visor beserta bautnya, lalu letakkan ring visor sesuai dudukan ratchet, dan kencangkan baut dari ring visor menggunakan kunci L berukuran 4 mm searah dengan jarum jam hingga terasa kencang. Berhati-hatilah saat mengencangkan ring visor ya teman-teman. Oke, selanjutnya kita letakkan helm Terminator Racing seperti ini, lalu letakkan visor pada dudukan ratchet. Selanjutnya kita ambil ring visor dan letakkan ring visor pada dudukan ratchet seperti ini. Setelah itu kita kencangkan baut dari ring visor searah dengan jarum jam menggunakan kunci L berukuran 4 mm. Oke, sudah terpasang. Sekarang tahap terakhir adalah kita uji apakah visor ini sudah terpasang dengan baik atau belum. Oke, demikianlah tutorial cara memasang visor dari Anaka Terminator Racing.